sebenarnya fungsiku isi melayanya aku ke Caca itu cuma bantuin buat merekam sama testingin di YouTube aja gitu. Yang ini punya aku. Bohong kamu. Wah, ada lalatnya. Isi di Gunung Lalat. Momen. Enak ya. Es krimnya terlalu manis. Punya aku. Yang ini yang besarnya, ya. Sebenarnya aku tuh yang ini yang bukan musuh ya. Ini kita tuh saudara. Ini, aduh salah. Aku keingatan sama saudara aku yang di Kerawang. Dia tuh namanya Caca. Kalau lagi aku ingetin ini Caca ya, bukan Dini. Nah ini juga punya aku. Dini nggak salah. Sama ini punya aku juga. Tapi ini enggak. Itu nggak selalu aku juga. Maaf ya, yang ini udah rusak. Ini udah rusak, tenang. Karena itu tuh ini tuh rusak karena Caca tahu. Sakit tahu. Itu ini kan udah buang tahu. Maaf. Disorot. Ada ngegerak buat nyari anggun. Ada. Pantesan si Ejak buat maaf ya teman. Itu tuh apa sih? Najwa. Ya. Najwa. Itu suaranya sama banget kayak Caca ya, teman. Nyeri dong. Nyeri sakit dong. Ya, sini dong Kak, itu di situ biarin aja di sini nggak situ. Iya. Udah itu. Yang burger ini. Yang ini punya aku. Ya ampun, siniin dong. Yang ini juga punya aku. Ini ada tas. Ya udah dulu ya. Ini sekarang Caca mau ngambil squishy dulu. Kalian ya tetap di sini. Dan kalian ada strawberry. Ada ini lucu banget. Ini lucu banget. Kalian kalian boleh ya untuk video lain, tapi jangan lama-lama. Dan setelah itu balik kembali lagi ke aku. Tapi sebenarnya daripada kalian lanjut kan liatin yang dulu aku sih ini kok itu aja. Aku ngerasa itu kuat banget gitu. Yakin kali ya. Ada dengan makan biskuit lagi. Tapi ini ada loh. Tahan ya. Ini sedang-sedang. Karena dia bentuknya sedang dan kita sedang. Tapi ya guys, kalau aku lebay. Ada ini juga. Nah, satunya udah datang. Ini udah kotor sih. Ini masukin kemana kan? Ini punya Caca. Caca punya susu. Susunya udah kayak gini tuh udah rusak. Tapi ini slow banget, yakin? Slow banget. Enggak ya, enggak bercanda. Kalian bisa lihat sendiri apa akan ini tergantung squishan kalian. Kalau kalian pelan, tapi ini juga enggak slow banget. Kalau kalian itu squishnya keras banget, berarti ini slow nih. Kayak ini. Ini nggak juga. Udah ikut, aku mau pulang deh.
Ini banyak kayak slime deh. Yang gitu kayak slime gitu. Ayo kita mainin slime yang kedua ya. Nanti kayak itu lagi deh nanti om. Kita ngajak main slime lagi. Udah gak apa-apa ya main lagi. Gak mau. Aku gak mau. Ayo nggak mau. Ayo. Tunggu deh. Itu lebih baik kita makan dulu deh. Jangan dibuka dulu, kamu tuh nanti lengket kena tangan kamu. Siapa yang susah? Tuh kan kena aku. Jadi ini terusnya. Nggak kebayang. Maaf ya kalau suara aku nggak enak itu ada yang hilang juga ya suara aku sama suara juga. Tapi ternyata ini percaya kamu gak apa-apa lah, tapi jangan selanjutnya aku mau minta maaf sebesar-besarnya kalau aku lebay. Allah ya Allah gimana nggak enak tau pahit. Dan maafin temen aku atau aku yang salah, yang sengaja atau yang tidak disengaja. Mohon maaf sebesar-besarnya. Ini di arah ini kali ya.